Hola chicos, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo video en mi canal. Bueno, hoy día les traigo un video que les voy a enseñar a cómo descargarse unos packs de efectos de sonido que usan los youtubers famosos para sus videos que los pongan. Así que buscan pack de sonidos shitpost y apretan cualquiera que quieran. Ustedes eligen. Y nos vamos a la descripción. Apretamos más. Bajamos. No, aquí no era. Aquí. Apretas el link donde va a aparecer Mediafire y todo eso. Apretamos. Y ponemos pack de efectos de sonido. Instalación. Ponemos descargar. Muy bien. Ahora hay que esperar a que se descargue. Ya se descargó. Nos salimos, nos vamos a Play Store. Y en Play Store buscamos archivos. Busquen archivo nomás. Y le van a salir todas estas cosas. Ustedes tienen que instalar RC Administrador de Archivos. Este tienen que instalar. Bueno, como yo lo tengo instalado, cuando ustedes lo instalen, van a poner abrir. Abrir. Omitimos eso y nos vamos aquí a Internal Storage. Aquí, Internal Storage. Ahí mismo. Y acá nos van a aparecer todas estas cosas. Y nos tenemos que ir a Download. Miren, el que está al lado de DCIM. Download. Ese. Y acá, miren, como ven, le van a salir. Yo me he descargado varios packs de sonidos. Y aquí. Apretan aquí. Y miren. Salen puros memes. Todos los memes que quieran. Mantengan cualquier meme. Apretan acá, arriba, al lado de esa flechita así que va por a la izquierda y para la derecha, al lado, a la izquierda, y uno aprieta todo eso. Chicos, esperen, es que esto ya los tenía, son otros. Puta, chicos, estos los tengo. Quilambarro, chicos. Ya, y aprieto ahí. Y pongo, ya. Aprieto donde le dije antes. Y pongo extraer. Aquí abajito. Extraer, pack de efectos de sonido. OK. Y ahí se carga. Ya. Guardado. Con éxito. Ahora nos salimos. Nos vamos a Play Store. Y buscamos CapCut. Ustedes lo tienen que instalar. Como yo lo tengo instalado, vamos a abrir. Cuando lo tenga instalado, ábranlo, por supuesto. Y por ejemplo, vamos acá a nuevo proyecto. Apretan nuevo proyecto. Y eligen cualquier video. Cualquier. Así, miren, yo le voy a elegir. Ya, este es un meme. Ponemos agregar. Y aquí, como ven, apretan audio, sonidos, ponen acá el archivo, al lado de donde sale el logo de TikTok, lo apretan, y acá donde sale del dispositivo, ahí apretan, y ahí están todos sus sonidos, y uno aprieta el signo más, y uno ve como en qué minutos se lo ponen a sus videos. Y bueno, espero que les haya gustado este video, chicos. Suscríbanse, denle like, activen la campanita, compartan y nos vemos en la próxima. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean.